Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla maqilla mataqllaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna palaykuna kaqay chaykamuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan riki 13 julio killa 13 julio killa kay semanataqa chawpi killaykunqaña huknin semanataqa ya festividades fiestas patrias ña qallakuykunqa wawqillaykuna palaykuna kay semana por kay sábado hamuchkan chaymanta ripukunqa y hinaspaqa ya festividades fiestas patrias ña wawqillay pallay ratuchalla punchaw ratuchalla punchaw yaqa kunakusqaynañam ripukullachka wawqillay apurawchallamanña. Bien, willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna taytanchikpa sutinpi willakuy rimakuykullay punta qallariypiqa y kaynata qallarinchik kay willakuyninchikta arí qayna punchaw riki wawqillaykuna pallaykuna willarqaykichik incluso videotapas qawarqanchik riki Huantapi riki lanzamiento de candidatos nisqanta ruwasqaku kaypi qawachkanchik llapa candidatokunata riki diferentes distritos de provincia Huanta chaypitaq riki candidato a alcalde de Huanta o a la provincia Huanta Edwin Bustíos tarikullachkarqa chaypitaq Huacutopas tarikullachkarqataq como este candidato a la región. Pero ima pasakun kay Bustíos riki microta haywaykuptinkum electricidad pasarullasqa haywaykunku microta hinaptin electricidad pasarun hinaptinmi kunanqa imata nichkanku chaymanta atentado nispaña mamallay mama denunciaykurunkuña este ha sido un atentado nispa wawqillaykuna pallaykuna mana atentado kanmanchu karqa porque pasakunmi corriente ñuqapas microwanmi llamkaniqa manamiki mana microwanchu riki wawqillaykuna pallaykuna kay wayra wasiman qamkunaman micrófono nisqan churaykusqa a vecesqa disimulado o qunqayta imata ruwastinpas riki maquinata haywasqa no sé imaynachami chay chukaykunki hinaptinqa ras nisunkiraqmi. Entonces tierrata riki ruwarurqa wawqillaykuna chaynapi kay corrienteqa pasarun kunanqa atentado nispaña victimizakuynin chay victimizakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna kay tayta este candidato a alcalde de Huanta tierrata chiki ruwarunki chaynapim chayqa riki wiraqocha yanqa chik qamqa victimizakunki pero chaykunawan ichapas ganaruyman nillanchik como tayta este Trump hina Trumptami riqa baleasqaku rinrinpi riki y chaywanmi ganaron wawqillaykuna pallaykuna victimizakuruspa y kaypipas nichkan riki electricidad pasaruptin ya chayqa huk kaqninmi candidato oposicionmi riki corrientewan pasarachiwan nichkan. Mejor asirusunchikña wawqillaykuna pallaykuna mejor asirusunchikña yanqa chay chayta ruranku riki pima maymanarunqa simplemente ha sido un corto pues un corto tierra wawqillaykuna pallaykuna. Yachanchikmi achka cositam achka cositam pasawan ñuqatapas pero mana wakna nisusutachu riki simplemente ha hecho tierra y chayna pasaron imapaqtam barandata hapichkarqa. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna ama rimari. Chaynataq riki kay avisokuna kachkanta, kay avisokunata siempre qawachkanchik kay programapi, ichapas atillaswanchik yanapaykuyta wawqillaykuna pallaykuna kay chinkaqkuna maskaykuypi. Hinaptinqa kaypi kaqaya kay Ana Luisa Marcelo Deza pay chinkarusqa wawqillaykuna pallaykuna Icapi wak chacha wak chinchapi chachapura nirunchik Icapi wak chinchapi Sunampi nisqan distritupi. Haykapi chinkarqa kay 30 de juniotaraq wawqillaykuna pallaykuna. Chay chinkasqan horas pachakunman kasqa buzo, yana buzo, yuraq rayachayuq kasakan riki yana chaypas yuraq rayachayuqtaq. Seguramente tipo escolar riki chay tipo deportivo chaymi rayayuqkama buzokunaqa. Zapatillas blanco nichka riki hayka watayuqtaq pay 18 añitos. Hukta chaynata ruchkarqaku, no sé mayqintach kanpas, chayqa enamoradonwan pasakusqa, pero enamorado mayor de edad, yaqa 13 años chayuqlla pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna enamoradonwan, enamoradonqa ya casi más de 30 años, engañarurqachik hinaspa riki chay pusarurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi chinkasqa karqa listapi, pero ña tarirunkuña riki chayna kay chakay mama Ana Luisapas novio imawan enamorado imawan escapakun. Ya tiene 18 años pues. Chayñataq kaq kaypi Stephanie Filomena Cori Soto paypas chinkarusqa wawqillaykuna pallaykuna maypi Juninpi distrito Río Negro wak Satipo yunkapi wawqillaykuna pallaykuna. Payqa 11 watachayuq kay Stephanie Filomena Cori Soto chinkasqan punchawsi riki pachan kasqa verde puluchayuq chaynataq churchayuqlla churchanpas verdechataq chay churnin chay polon pertenecen Colegio Samaritano de Satipo nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynataq zapatillanpas ruyaq seguramente deportemanta deportemanta chinkarun yachasqanchik hina deportepim pachawan participanku y chayllapi riki posiblemente chinkarun wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq mas kachkan, masmi kachkan kay chinkaqkunaqa, manam kayllachu mamallay mama. Últimamente riki antes publicamuchkanku yanapananchikpaq allinmi allinmi publicamuchunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay wiraquchapas Carlos Edgar, a ver, wiñaykusunchik masta. Carlos Edgar Campos Delgadillo, 43 años. Pay chinkarun kay Limapi, Huachupi, wawqillaykuna, Huacho, en Huachomen, Huaura, provincia Huaura, Lima hanay lawninpi wawqillaykuna, panichallaykuna, 43 años ña rikaw, camisa cuadros, polo blanco, pantalón marrón, sandalias chayna riki lluqsinman kasqa y mana kutiykunchu wawqillaykuna, panillaykuna, allay mama imataq pasan kay qhari masillanchikta. Chay chaypipas imapas pasanchik. A ver, kaypipas Amber Aguirre Julca, huk watachayuqlla wawqillaykuna Ambercito, huk watachayuqlla chinkarusqa. Maypi Limapi kay Barranca, provincia Barranca, Supe nisqan chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Puerto Supe nisqanpi chay pasarusqa. Huk watachayuqlla chay huk kaqninchu suwarun ichachum chay chaypi chinkaruptin comisariaman chay chayman aparunku imanchachu huk watachayuqllaqa sunsuchallaraqmi wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi polo celestechawan yana pantaluchawan chaynataq media celestechawan riki chay chinkasqan punchaw pachasqa kanman kasqa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kachkanraq, kachkanraq chinkaqkuna hinata llapanta ñawinchaykusunchik mana chayqa mana allinqachu quizá riki rikukullankichikpas. Chaynataq riki Jessica Brisel, Jessica Brisel Chávez Figueroa, 16 watayuq paypas chinkakusqa Limapi, Villa María el Triunfo nisqanpi, hina Limapi capitalpi, Villa María el Triunfopi chinkasqan punchawsi riki mana yachakunchu riki ima pachawan lluqsirqa calleman, payqa 16 años. haykapi chinkasqa kay 7 de julio qaynin pachalla wawqillaykuna pallaykuna. Ay, paypas enamorado imawan pasakullan maynam chayqa. Chaynataqa kachkantaq panichanchikpas mamallay mama. Llumpayta sipaschakuna chinkan, imapas pasachkanmantaqa ya chay trata personas, traficantes de órganos, traficantes de menores, uf, cantidad de delincuentes wawqillaykuna pallaykuna. Kay panichanchikpas chinkarun, ay Mary Michael Mariol, Michael niqta nichkasqanchik, Mary Marioli Flores Álvarez, Marioli Al Flores Álvarez, 19 años, paypas mayorchaña, sipaschaña, ima pachawanña lluqsinman karqa calleman, mana riki kutiykunchu wawqillaykuna pallaykuna. Haykapi chinkarqa kay qaynin pachalla, sábado, sábado punchawllata, maypi Arequipapa wawqillaykuna pallaykuna, Arequipa distrito de Paucarpata, 19 añitosqa chay enamorado novio imawan pasakun. Kanmanya, pero tratapas kanmantaqya, mejor riki kayna churaykusunchik avisopi y chaynapi riki maskaykaysinanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Pipas rikukullankichik chay chaypi hinaspaqa paymi kachkarqa riki chinkasqa listapi, qayaykunkichik riki mayta qayaykunanchik kaypi kachkan riki línea 114, o sea 114, 114 chaychallata, 114 chaychallata markaykunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Qayaykunanchik riki tal personatam rikuchkarqani kay tal lugarpi, hotelpi o wasipi, bueno, maypipas rikusqaykichikta riki willaykunkichik ya. 114, 114, facilchalla wawqillaykuna pallaykuna. Línea de ayuda. Bien, alerta Amber nisqan chay churaykamusqaku. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq riki chaynallataq kay nina rawrayñataq incendios forestal ninku riki kañakuy wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikpi qallakuyku. Kañakuy chaypi wakpi kay Huamanga lawpipas, kay Vinchu lawpipas, Chuchi lawpipas, maykunapiña ruparunpas wawqillaykuna pallaykuna. Kañakuy kachkan, runamá kañakuymanta wañuchkan wawqillaykuna pallaykuna, maya kañakusunchikchu. Incluso Cuscopipas, chay Machu Picchuchu, chay Sacsayhuaman, Sacsayhuamanpipas manachu kañaykusqaku. Según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, kay qanchis suyukunapis mas kañakuy. Kaypi kay nanchikta, kay mapachanchikta qhawaykusunchik, incluido Brasil. Mamallayman llumpay wiñarun, incluido Brasil wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi kay pukachakunam ka Ecuadorpipas, mamallay mama. Ecuadorpipas kaynaña puka kay pukachakunam nina rawray wawqillaykuna pallaykuna. En Colombia kay qaya kay mayu patampi kañakuy, kaykunaqa chay talados ilegales de árboles utaq chay mineros informales chaykunachusmi kañakuy kaynaña Brasil lawpipas, Bolivia lawpipas, uf, kay ñuqanchik lawpi kay Andespipas chaypi wakpi pukachawan kachkan, kay pukachakunam riki chay incendios forestales wawqillaykuna pallaykuna. Kaypis nina rawray. Qanchis suyukunapis ancha nina rawray kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki kay aviso número 001 alerta rojo mamallay mama. Chay willamuwachkanchik wawqichallaykuna pallaykuna amaya kañakusunchikchu ñuqanchikqa qayna punchaw rimachkarqanchik chay nina rawraykunata Europamanta, Europapi rupakuchkan chakipi riki nina kañakuypis miskichkan riki aw. Entonces chaymanta ñuqa chayta ñuqanchik pinqachkarqanchik. Pero kaqay kaypi ñuqanchik lawpipas incendios forestales wawqillaykuna pallaykuna. Qanchis provincia nisqanpis nisyu kakuchkan riki achkallay achka incendios forestales, no sé, a ver, kay por ejemplo Limamanta, Limallamanta qhawaykusunchik por ejemplo. Limapi maykunapis riki nina rawray karunña, Cajatambo, Canta, Huaral, Huarochirí, Huaura, Oyón, Yauyos chaykunapi. Limaman pertenece wawqillaykuna. Kay Ayacuchomanta rimasunchik, manaraq kachkanraqchu narika lista, pero ña karunña Vinchuspi, Chuschipaq hayninpa Quispe llaqtapi kañakuy karun, y huk lawkunapipas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente Senami, mana, claro, Senami, Senami willaykamuwasunchik riki huk listachawan maykunapis karunña haykas incendio chayta rikaw, chayraq qallarichkan rikaw, kay junio killatam qallarin. Junio, julio, agosto, septiembre faltachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mastaq agosto, septiembrepim kañakuy kakun. Ama amaya kañakusunchikchu, yanqataq kañakusqaykichikpi rupa imarullawaqchik, porque kay ninaqa vencerullasunkimanmi, hinaspa ruparusunkimanmi. Mejor prevención, mamallay mama, ima chay ipupi sapiachkanchik. Mejor prevención wawqillaykuna pallaykuna, ama riki kañakusunchikchu. Ya, mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari. Chayñataq riki kay fenómeno del niño, super niño nisqanpas kay lamar quchanchikta sasachakuyman aparun. Ari, yaqa sapa punchaw hinam kaymanta rimachkanchik, porque yaqa sapa punchaw hinataqma willakuy chayamuchkan wawqichallay panichallay. Mana chayllachu repiten, mana, mana, sino huk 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 willakuy chayamuchkan riki. Por ejemplo, niwachkanchik rika chay aves guaneras, o sea, chay isla guanos ninan chay ruranankunapi kachkan islachakuna kay lamar qucha patanpi, chaypimiki kay urpikuna, kay lamar quchapi challwalla mikuq urpikuna tiyanku. Y chay tiyasqankupi riki isparqarinku, isparqariptinku riki ya patanakurun wawqillaykuna paykuna guano riki, guano chaytamiki huk wata Odría nisqan chay gobierno tiempokunapi, incluso kay Perú karqa riki exportador de guano, guano de isla, potencia mundial kakurqa guano de isla exportaypi, wakiq mineralkunapi. Chaymi justo chaypi riki kay Chilepas riki quitawarqanchik kay sur lawta, porque a veces lamar qucha patan kachkan riki raqchikuna, chay raqchikunapipas tiyaspan chaykunamantapas apaqku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay qullqirayku quitawarqanchik, pero mana Chileqa kikinmantachu, sino kay Reino Unido, chay Inglaterra paykuna umachamurqa, qullqita qumurqa, hinaspanmiki Chilewan ganarachiwanchik guerrapi, hinaspañataq riki paykuna Chile lawpi instalakuykusqaku riki fabricakunata, hinaspanku paykuna rantikurqaku wawqillaykuna pallaykuna kay guanota riki, ari kunankamapas hamuchkanmi kay guanokunaqa riki, gallinaza nisqan, guano de isla nisqan riki. Entonces, pero mana chaymanta rimachkan, sino kaypis riki chay justamente chay guano ruraq chay ispaq urpikuna wañukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nimuwanchik kay Imarpe, Imarpe paykunam chay tupuq riki kachkan. Paykuna riki mikunku chay anchoveta nisqanta, chay anchovetas anchurikun wawqillaykuna pallaykuna. Mayqin chay urpikunataq kay lamar qucha patanchikpi tarikullan chay guanay nisqan, piquero o peruano y pelícano peruano, chay kimsansi riki machu urpikuna, chaykuna riki challwata mikunku lamar qucha patanpi, hinaspan riki ascha pescador artesanal paykunawan kitanarikus kitanarikusparaq riki, hinaspañataq isparqarinku riki chay raqchikunapi, por ejemplo, kay aves guaneras nisqankuna yachan, por ejemplo, kay islas Macabí, Mazorca nisqankunapi, islas Punta San Juan chaykunapi, y chaypi riki mana kanchu mikunanpi hinatin wañukuchkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero imam pasakuchkan kaypi kachkan videota mejor puntataq videotaraq qhawaykullasunchik, chaymantaña kay fotota riki qhawarisunchik, videopipas llakikuypaq chay urpikuna wawqillaykuna pallaykuna challwaqkunataña mikupakullanku, ahí está, mamallay mama manachu sumaqta qhawakusqachu, allichaykullasunchik, ahora sí. Kaypi, a ver, volumentapas yapaykusunchik. Waknaña urpikuna wawqillaykuna pallaykuna. Maypi kay kachkan puertopi, puertopi. Runamanña asukaykamun yarqaymanta kay urpikuna kay puerto o terminal pesquero Víctor Larco nisqanpi, terminal pesquero wawqillaykuna pallaykuna. O sea, terminal pesqueromanmi chayamuchkan llapa challwa buquekunapi, chay machu buquekunapi. Chay pescados artesanales o mediana empresas pesqueras nisqankunapa nampi wawqillaykuna pallaykuna chay buquinpi. Entonces, imaraykus chay chayamun porque paykuna pa mikunan mana kanchu. Hukaqnin riki ustu rimaykuna kachkarqa wischuykarin rikaw chaypi kaqkunaman mikuyta. Kaypaq gobierno wawqillaykuna pallaykuna gobierno a través del Ministerio de Ambiente yanapanan riki porque kay challwakuna necesario wawqillaykuna pallaykuna kay urpikunapaq y kay urpikunapas necesario wawqillaykuna pallaykuna mana chayqa riki chay extinción de aves guaneras nisqan karunqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ama chay pasakunanpaq riki desde gobiernomanta yanapakuy kanan. Nichkarqanchik huk iskay wawqillaykuna pallaykuna chay terminal puertuario, terminal pesquero ninkutaq o puerto ninchiktaq chayman riki challwa bajachisqankupi chay urpikuna asuykuptin qaraykarisqaku rikaw. Y chay qaraykarinku hinaptinñataq yachakurun wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspaqa hukpas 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 ya runa mikupakuyllapiña kay urpikuna. Porque en vez de kaypi tiyaspa riki kaypi anqa atrasakunantaq imata ruranan kay urpikuna lamar quchapimiki pawarispa pawarispa riki mikuyta maskakullanku. Pero mana kanchu mikunankupaq haqay kaypi justamente haqay Chimbote. Chimbotepi kaqay qarachkan kay runa qarachkan wawqillaykuna pallaykuna baldemanta qarachkan urpikunaña kay pisquchakunañataq urpichakuna kaypi suyakullachkanku colanpi uña warmakuna hinaña kitanakuspa wawqillaykuna pallaykuna. Mana riki kay urpikunallachu wañuchkanqa ari qaynipakuna rimarqanchikña sino uruchakunapas por ejemplo pelícanos kay nichkanchikña mayqin variedad pelicanakuna urpichakunam kachkan por ejemplo chaqaya guanay, piquero peruano, pelícano peruano chaykuna rikaw. Pero mana chayllachu kachkantaq kay lamar quchanchikpi chay pingüino nisqankunapas, aunque pingüinoqa riki kay polo norte, polo surpa, pero kanmi pingüinos kay mana chirinankunapi kay costanchikkunapi yachaq. Chaynataq lobos marinos chaykunapas igual wañuchkantaqsa, Chay lobos marinoskunaqa mana ancha runaman asukuykunchu rikaw. Chay pingüinokunapas astawan rikaw manchachakunku, chay pelicanokunam nisqa riki llumpay qarawiyarusqaku rikaw. Nispaqa runamanña asukuykum wawqillaykuna pallaykuna mikuy maskasqankupi. Y kaqay kaypipas, a ver, a ver, kaqay kaypipas kay huknin fotopipas qawachkanchik, kaynaña rikaw, chay Serformanta rispa qawachkanku. Y kaypi llamkananku riki kay Imarpe, Serfor y Senasa chay kimsan. Hinaspa riki kaypi qawariykunanku. Nichkanku ama tupaychikchu chay urpikunata, amataq mikuchiychikchu, amataq chay rescate nisqanta ruraychikchu. Porque karunmanmi chay urpikunapa unquyninkunawan contaminación o contagios nisqan. Wakiq urpikunas como mana sumaq mikusqachu kachkanku charkiyakurun riki chaypa riki sutin wawqillaykuna pallaykuna justamente desnutrición. Qhiparunchik nichkarqanchik chaypa sutin desnutrición. Hinaptin desnutridokunata hapichkan unquykunañataq nichkanku. Chaynapi nichkan amas qaranachu nispa. Claro, mana ñuqanchikqa lamar qucha patanpichu yachanchik, solamente kay willayllata chayachimuchkaykichik wawqillaykuna chaynas pasakuchkan urpikunawanpas challwakunapas riki tumpata precion subirinqa. Y julio killallapiraq kachkanchik, julio killallapiraq faltachkanraq agosto, septiembre, octubre, noviembre, noviembremanta qallakuykunña para nichka, diciembre, enero, febrero, marzo, son 8 meses wawqillaykuna pallaykuna. Chayraq qallaykuyllapiraq kachkanchik, qallaykuyllapiraq. Claro, mana kay urpikunata mikuchinachu porque mikuykachisqa yachakurunqa hasta wallpaykiman qarakunki mikuychata hinaptillanpas kay Huamanga llaqtallapipas urpichakunaq tiyaspan mikupakusunki, yachakaramun. Chakrapipas igual, eramanmi yachakurun, pisquchakuna, tukuy rikchaq urpichakuna rikaw. Entonces, claro, mana riki qarasqachu, sino chay usuchankunata paykuna pallachakun rikaw. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaya, lobos marinos, más de 1000 lobos marinos kay Paracaspi wañukusqa. Paracaspi, Paracasqa riki kay Icallapim, kay ñuqanchik risunchik kay Vía Los Libertadores, justamente chayaykusunchik riki kay Piscoman, aw? Y chayman chayaykusunchik kay carretera principal Panamericana Sur. Chaypi bajaykuspaqa carrowan chayaruwaqmi chay Paracas nisqanka, porque cercachallañam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Uraychallanñam kachkan, manam nishu karuñachu, porque kay law naqa riki kay paraderonchikqa kay Mascayla ukuchapi, mas waklaman riykun, chayllapim kachkan Paracas wawqillaykuna pallaykuna, cercallaña. Chaypis tarinku riki waranqantin kay lobos marinos nisqanta, paykunapas yarqaymanta wañukuchkanku. Waranqantintaña tarirunku. Chay nichkan especialista de SENASA, SERFOR, SENAMPA, MINSA, paykunapas llamkachkanku. O imaynanpitaq chay wañuchkan? Yachanchik riki, wañuchkanku yarqaymanta, yarqay kaptinñataq unquy hapichkan riki, por desnutrición. Chaynapi wañuchkan, pero igual paykuna taquchakuchkankusa. Kay Islas Chincha, Islas Gallán nisqankunapipas igual tarichkankutaq wawqillaykuna kay achkalla achka kay lobos marinos nisqan wañusqakunata. Ari hayninpakuna ñam reporte kachkarqaña, pero huk iskay wañusqallatarqa, chaypi wakpi tarichkarqaku huk iskayta riki, urpichakunata, kay pingüinuchakunata, pero kunanqa mastaña, mastaña ña riki listachkankuña wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chayñataq riki kay accidente de tránsito chaymañata pasarisunchik. Accidente de tránsito pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay urbanización Los Licenciados nisqanpi. Chaypi riku mama motonwan richkarqa, mana kaypi rikukunchu, kaypim kachkan kaq pampaman estirakusqaku. Maman riki motopi apasqa iskay warmachankunata. Huk qhari, huk warmichachus, huk sipascha kasqa, warmacha rikaw, huk jovencha. Chayta riki ankaykuspa chay moto qipanpi rika kimsanku rirqaku. Hinaspa riki chay por descuido wawqillaykuna pallaykuna chocarusqa kay pirqam chaypi chay kirisqa tarikurullanku kay licenciados nisqallanpi. Pirqaman chocarusqaku kay carretera kayninta richkan. Imaynanpi chay pasakun maypi exactamente chayta masta aclaraykusunchik kay intersección Avenida Simón Bolívar, Los Héroes de Cenepa, chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay urbanización Los Licenciados nisqanpi. Chay tipo scooter, chaymi llumpay motokuna riki mirakurun, tipo scooter, chay riki incluso postemanpas chocarusqarqa wawqillaykuna pallaykuna, nisyuta velocidad wawqillaykuna pallaykuna kay risqanpi chay pasakun chaymansi riki chay rikuqninkuna hayan kaq kaypipas kay wiraqucha richkan y kay autopipas richkan paykuna hayaykurqaku. Hinatin hamuspanku yanapallanku riki kay personal del SAMU, Serenazgo y Policía Nacional Perú paykuna riki asuykuspanku hospitalman apanakunku riki atención médica nisqanpaq. Y kay warmakuna estudiasqa kaq Mariscal Cáceres, riki, gran unidad escolar Mariscal Cáceres y chay licenciado chay chaypi yachaq seguramente, A ver kaypi qhawaykusunchik, incluso chay cercapi kachkanmi instituciones educativas, los licenciados y hukkunapas nichkanmi ka, chayñataq mas hanachapiqa kachkanña vía Los Libertadorespas, chay semáforo Vía Los Libertadores chaypi kachkan cámara seguridad. Chay cámara seguridad si grabarusqa antes wawqillaykuna pallaykuna qawananchikpaq. A ver, kay churaykusunchik chay accidenteta, mamallay mama manachus kaychu chay accidenteqa videonchik mana cambiakuyta munanraqchu. A ver, suyachaykusunchik rato cargachakuykuchik qillachakurusqam tumpachata riki. Ahí está, a ver, a ver. Machata miraykachisunchik, a ver, a ver, a ver, sentachaykusunchikraq. Ahora sí. Kaq kaypi wawqillaykuna pallaykuna qawasunchik. No sé, cámara lentapichu imaynataq chay qawasunchik. Carro richkan, richkan, richkan. Sayachaykus carro richkan, avanzachkan, badenmi kasqa rika. Waq moto. Qawaychik wawqillaykuna. A ver, yapachaykusunchik. Acá huk moto richkan. Kallpanku, automantas bajanku, yanapasqaku wawqillaykuna, moto taxikunapas qispiykamun. Kaq qawaychik, wawqichik. Bam! Kay automan mana chocarunanpaqmi kay derecharusqa riki, imas kaylawan qiwinanta riki, hinaspanmi kay posteman chocaruspa kay perqamanraq, perqamanraq wawqillaykuna pallaykuna. Es por descuido. Velocidad hamusqanpi kaypi qawachkanchik velocidad wawqillaykuna. Ah, pues ya, ya ves. Wa autoqa allillamantaran porque kaypi kachkan rompemuelle, ahí está rompemuellepi sayachaykun autoqa hinaspam allillamanta richkan. Pero motomi hamuspan pasakuykusqa wawqillaykuna, bam, chocarusqa. Bien, a ver, kay partechata qawaykusunchik chaypichus chay, amay chay. A ver, a ver, un poquito más. Mana cámara lenta kanchu wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Qawaychik, ahora sí. Waqaya autotam pasarusqa. Ahí está. Ajá, waqaya kayna. A ver, avanzachisunchik. Hinas tumpachata avanzachaykuchik, ahí está. Wakpiri kay postekuna qawakuchkan. Hinaspa chaypi challukurunña, ahí está. Un poquito más, ahí está. Wakpiqa veredatapas pawarusqa. Chay perqaman chocarusqa, waqay motonpas altotaraq huqarikusqa. Bien, chaynam chay accidente pasakurun wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, chaynallataq huk accidentepas, accidentepas pasakurun kay ruta Ayacucho Huanta wawqillaykuna pallaykuna, más o menos kay Piquimachay lawpiña rikaw. Piquimachay o más waklawchapiñachusmi. Autopi richkarqaku pasajero huntayuq wawqillaykuna pallaykuna, y chaynallataq riki trailerpas, trailerpas velocidadwantaq rikaw, hinaspansi chaypi trailerwan kay auto chocarullanman kasqa. Chaypi riki huk kirisqa kachkan nishu grave, kaypi kaymi kay trailer kay riki waqsarusqa, waqsarusqam kay auto riki trailer ukuman yaykuyta munasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay sector Quichuas nisqanpiñam, manam kay Piquimachayllapichu, sino más waklawchapiñam. Sector Quichuas, carretera Ayacucho Huancayo nisqanpiñam kachkasqaqa, an Quichuastachá kay Piquimachay nichkanchik. Pantarusqanimi ñuqa, huktamiki qawarusqani. Entonces, está en sector Quichuas, waklawpiña wawqillaykuna pallaykuna, más waklawpiña sector Huancavelicañam chayqa. Chaypi kay accidente pasakurusqa. Chaysi riki pustaman apanakunku wawqillaykuna pallaykuna, seguramente Quichuas lawpi, Quichuaspi kan wawqillaykuna pallaykuna, huk centro de salud nisqa. Ari, chay Piquimachaypipas huk accidente karuntaqma, chay justamente chaywanmi riki pantachkanchik, iskay accidentem pasarunqa. Hukmi kay sector Piquimachay, hukninñataqmi kay sector Quichuas nisqanpi. Ay sector Piquimachay nisqanpipas wawqillaykuna pallaykuna igual kay altura Piquimachay chaypipas huk auto azul riki chocarusqa camión ladrilloman rika, ladrillo apaq camionman wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kaypi niwachkanchik llumpay accidente kachkan kay Huanta Ayacucho chaypi accidente pasakurqa y chayñataq kunanpas pasakuruntaq kay Quichuas lawpiña autokuna riki waqsachkan kay camionkunata. Imaynanpi? Porque chay auto richkan riki llumpay velocidadwan. Chaynapi kay accidentekuna. Llumpay velocidadwan. Mana riki Alliamantachu rinku, mana riki qhawakuspachu, no, velocidad, velocidad rispaqa riki, qunqaychallata riki waqsarunki wawqillaykuna pallaykuna. Chay con prevención, con precaución nisqa rina riki wawqichakuna pañchakuna amaya wañuq hinaqa riychikchu. Chay autoyuqkunachu chay ruterokunachu kanku, particularchu kanku, particular kaspaqa mejorta cuidakuspa cuidakuspa rina riki wawqillaykuna pallaykuna. Apurao apurawtaqchiki richkanku riki chayaq hina, chayaq hinaña riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna mas willakuy mas willakuy kunan risunchik wak Sarwa nisqanman. A ver, kayta cambiaykusunchik. Ahí está. Ayacucho Huanta, Huancayo manam Huantachu wawqillaykuna pallaykuna. Claro, Ayacucho Huanta kachkanta huk y Huancayo también hay otro accidente. Juan. Ajá. Ahí está, Ayacucho Huancayo. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna kunan risunchik wak Sarwa nisqanman. Sarwapis qayna punchaw chay sarwinukuna wawqillaykuna pallaykuna toma de local nisqanta ruwarunku. Toma de local qayna punchaw. Pero a diferencia wakiq toma de localkunawan, toma de localkuna todaspaq riki wakiq municipionchikkunapi por Vinchospipas punkullanta wichqaykunku hinaspam chaypi riki tiyakunku mana pitapas yaykunanta dejankuchu. Pero qayna punchawqa riki manam trabajo punchawchu, kunanñamiki trabajo punchawqa. Pero seguramente qayna punchawmanta chay wichqaykunku hinaspa riki mana imapas solución kaptin kunan continuananpaq aw. Pero kaypi imata ruwarusqaku yaqa kaypiqa munti hina qawakuchkaw kay arco punkupi munti hina ñuqa primero chayta qawaspayqa nirqani kayqa riki huertachiki kay na municipio waqtanpichiki huerta kachkan chaychiki kayna riki imapas tarpusqanku sumaqchata wiñarun verde verdecha kachkan nispa qawasqani. Pero sumaq qawaykusqaqa mana chaynachu, sino kay punkunmanmiki chamisuta montorusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Sumaq cuentata tukuykusqaqa mana punkunmanmi chamisuta montorusqaku hinaspa pay huklawkunapi tiyakunku riki paykunaqa wawqillaykuna pallaykuna. Manaña riki kay necesarioñachu chay punku cuiday riki. Simplemente chamisuta riki hanay hora lliw muyuriqninpi montoparunku hinaspa parquepi riki tiyakusqaku yasqanchik municipionchikkunaqa parque punkupimiki. Ahora qawaykusunchik kaypi kaqaya kaypi kachkan justamente wawqillaykuna pallaykuna kay kaqay qawaychik. Ya ves? ¿Ves? Ya ves? Kay punkunpimi kaynata lliw chamisuta montorusqaku. Ahí está. Sumaq qawaykusqaqa wayta wak punkunpis waknaña kaspikuna wak chakaraykuchkan. Ahí está, qawaychik. Yaqa plantarusqa yaqa sumaq kay ligeramente qawaykusqaqa punkunpimiki kasqa huertachanku ninapaq hina o mana huertachu sino chamiso wawqillaykuna. Imaynanpitaq chayta ruranku wawqillaykuna pallaykuna kay Sarwapi wawqinchikkuna paninchikkuna porque alcaldesa mana riki allintachu ruwachkan mana llamkachkan riki sarwinukunapaq hinachu kachkan riki incumplimiento de seguramente de promesas chaynallataqsi municipiota riki lliw deberachin wawqillaykuna pallaykuna. Deudado kakuchkaq kaypiqa sayakuchkanku parquepiña, ya ves, parquepiñam kaypi tiyakuchkanku municipio punkunpi kayna chamisuta montuykuspa ahí municipalidad distrital de Sarwa. A ver kayta upallachaykachisunchik tumpachata hinaspa riki rimarinanchikpaq. Chaynapi riki kay distrito Sarwapi kay pertenecen kay provincia Víctor Fajardo chaypi chay toma de local nisqanta qayna punchaw ruraykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi qawarichkanku ari kachkan demandas apertura de trocha carrozable Uyuli Illa chaymi riki faltachkan nichkan riki ñataq ripuy ripuy chaki ulaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna ña julio killapiña kachkanchik. Prácticamente yaqa tawa killachallaña kachkan porque diciembre killataqa manañam yupananchikñachu diciembrepiqa simplemente informes y entrega de cargo, transferencia, ya chay tukun wawqillaykuna pallaykuna. Tawa killachallaña hinachkaptin chayraq hikutakuchkanku alcaldeta riki aw. Nichkanriki kay achkasu kachkan mañakuyninkuqa kay nichkan apertura de trocha carrozable Uyuli Illa, expediente técnico para una iglesia católica, iglesia católica parece prometikusqa riki aw, ruwachipusaykichikmi iglesiaykichiktapas nispa. Chaynataq declaratoria emergencia chaytapas mañachkanku, manas chaytapas mañanchu kay Sarhua lawpaq. Kay emergencia mayqinmantaya chay emergencia kay fenómeno niñowanchu o emergencia hídricachu, no sé mayqinya, pero chaytas mañachkanku. Chay nichkantaq faltachkanmi rurana kay proyecto integración Huacalli Pacopalla, na maylaw yachay Huacalli Pacopallana. Chaynataq proyecto tecnificado de Uyuni Umasi, ¿no? Proyecto de riego tecnificado, chaykuna faltachkan. Chaykunata mana cumpliykunchu kay alcalde nichkan wawqillaykuna palaykuna. Chaynataq riki kay municipionchik deudasqa kachkan obras por impuestos. Y chaynapi chay huk trocha carrozable nisqanta riki ruwaranchikmanku kasqa valorizado en un 2 punto, casi 2 a 1800 millones pa chaninta riki wawqillaykuna palaykuna, casi 3 millones pa chanin chay trocha carrozable hinaspa nichkanku chayqa manam chaynasuq kanmanchu. Menosllachusmi manam chay como es obra por impuesto, entonces chay empresariopapi riki wawqillaykuna palaykuna chay gastonkunaqa riki. Chayñata nichkantaq capitalwanpas igual, capitalwanpas kachkan riki wawqillaykuna palaykuna conflictos, ima conflictokuna chay kachkan. Tukuy chaykunapi riki mana cumpliykuchkanchu. Chaynata faltachkantaq obra vial centro poblado Tomanga nisqan lawmanpas. Saludos para los amigos tomanguinos, kachkanchusmi oyentenchikkuna wawqillaykuna palaykuna. Entonces, claro, paykunapatapas kaqaya llapa pididunkunata riki rimariykuchkanchik wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaynapi qamkunapas riki kayna kay programa uyarinanchikpaq, porque kay programa regional wawqillaykuna palaykuna lliw suyunchikkunamantami rimarinchik, sábado domingoñataqmiki a nivel mundial qhawarinchik. Chaynapi riki mana chaqwananchikpaq, sábado domingo noticias internacionales, más nacionales y lunes a viernes regionales, riki Ayacuchomanta, Cuscomanta, vecinonchik llaqtakuna muyuriqkunamanta riki willanakuchkanchik imapas willakuyninchikkunata riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces, ahí está, mañakuy wawqillaykuna, alcaldekunaqa ña ripuy chakiyuqllaña, manaña ni llamkaytapas munankuñachu wawqillaykuna palaykuna alcaldekunaqa ña qillakurunkuña. Simplemente chay ruwanachakunata completaykuchkanku, más bien imapim dedicakuchkanku alcaldekuna hamuq alcaldewan, aknataram wakiq punkukunapis watarusqaku wak chamisuta, hamuq alcaldewan wawqillaykuna palaykuna, o sea candidatokunawan ya paykunawan parlakuykuspa campaña ruwaypiñam kakuchkanku, incluido Vinchos, Vinchos trabajador trabajadores de Vinchos manañam trabajopiñachu dedicakuchkanku, sino campañapiñam dedicakuchkanku. Igual wakin municipiokunapipas wawqillaykuna palaykuna y posiblemente Sarhuapipas chay pasakuchkancha. Pasakuchkan wawqillaykuna palaykuna, solamente qatipaykuna faltachkanqa, riki Vinchos sí ya sabemos wawqillaykuna palaykuna, incluso sutin sutin pi trabajadorkunam chaypi ya puripakuchkan campaña ruray sabemos wawqillaykuna palaykuna. Así que manam chayqa yanqa rimaychu, sabemos por nombres, pero manaraqma rimariykusunraqchu chay sutikunata, piñaykachiwasunchik ni sutin atiña sutin sutin kachaykusunchik riki. Bien, wawqichallaykuna panchallaykuna chaynam kachkasqa riki Sarhua lawpipas y diferentes distritos imaynaya kakuchkan diferentes distritonchikkunapipas alcaldenchikkuna llamkachkan allintachu imaynaya nachum chay presupuestotapas completutachu gastachkanku imaynaya, porque qayna wata resumenman hina uf cantidad de municipios, más de la mitad de municipios wawqillaykuna palaykuna chay presupuestota mana gastayta atirqakuchu. Y kunanpas igual mana presupuestota gastayta atichkankuchu. Kaqlla qhawaykunanchik ña riki incluso publicaykunanchik mayqin municipiokunas mana atichkanchu qullqi gastayta. Wakiq municipiokunaqa gastachaykusqakuma avanzachkanku. Chay qullqichata riki kay tayta Balcazar yapaykamun chay qullqichata gastachkanku. Pero wakiqkunaqa avanzankuchu wawqillaykuna palaykuna masqa campaña ruwakuypi, masqa chay promesakuna chay hamuq alcaldepaq chay dejaypiñam ocupakuchkanku alcaldekuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Chayñataq riki chaynallataq mamallaman urapas ganawachkasanchik apurawchallaman. Igual kay Huamangapipas plantonta ruwaykullanku Sindicato de Trabajadores de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Paykunapas igual mañakuchkankutaq rikaw mañakuchkankutaq chay plantonta ruwaykunku kunan temprano riki wawqillaykuna pallaykuna chay plantonta ruwaspa huk trabajarqakupas. Chay atención al público nisqa huk karqa chay Citramun Huamanga paykuna riki chay plantonta ruwaykunku hinaspa nichkanku ya alcalde mana cumplichkanchu acuerdokunata nispa. Ñachu sueldokunata nivelaronña imaynaya porque debikuchkaran qayninpa killapiqa riki sueldokunatapas aw ñachu chayta ñachu qurun pagarapun imaynaya porque paganapaq chay qullqi chay Foncomún nisqantaq tukurukusqakutaqa ya chay wakiqkuna chay proyectokunatataq mana avanzachisqakuchu chaypim chay problema kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi mas rimari wawqichallaykuna panichallaykuna. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna kay tayta sutin kay López Chao, Alfonso López Chao, pay kunanqa riki senador, senador electo, paytam sutinchachkarqaku posible presidente del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Un posible senador del Congreso, un posible presidente del Congreso niymancha. Mana posible senador, payqa senador ñami. Igual napas riki Rafael López Aliagapas senador, pero mana munanichu senador kayta nispataqmi nichkan. Chaymanta riki qhawarinqaku kay punchawkuna, chaymanta chaymantaqa chayraq rimachaykusunchik kay asuntotaqa tukuchaykusunchik. Kunan riki kitanakuchkankuña más o menos ña riki manaraqtaq ni claro credencialninkutaq chaskirunkuña riki ya sutinchasqaña kachkan, pero ña qhawachkankuña ña chay parlachkankuña ña chay pacto mafioso nisqanta rurachkankuña porque Congresopipas chaymi pasakun wawqillaykuna nichkan riki Alfonso López Chao paychu umallirunqa, pero pay nichkan mana mejor Renovación Popular umallichun kay Congresota nispa nichkan. O Renovación Popular umallispaqa mayqinlla candidato rinqa. Mana riki Rafael López Aliagaqa riyta munanchu senadormanqa, sino hatiqninkuna kachkan mayqinta ya churanqaku. Chayna kitanakuy kachkan kunan mesa directiva wawqillaykuna paykuna, porque paykuna juramentaykunqaku hinaspaqa kamas mesa directivapaq nombranakustin kanqaku rikaw chaypaq ña riki paykuna chay pacto nisqanta ruwachkankuña wawqichallaykuna panichallaykuna. Mientras kay Jurado Nacional de Elecciones justamente kay Rafael López Aliagapa chay candidaturanmanta riki kay Jurado Nacional de Elecciones votowan definiykunqa mana leyta cumplinqakuchu porque votowanña votowanña leyqa ima nichkantaq riki plazonkunata riki qunakunanku y chaypi mana cumpliptinqa es anulado, anulado chay candidaturan riki wawqillaykuna pallaykuna inadmitido o inadmisible. Entonces, pero kaypi nin ña riki kay López Aliaga apelaronña chay tayta Rospigliosimiki cartata mandaykun Jurado Nacional de Elecciones manam juramentayta munanchu chay Kuchi Aliagaqa qamkunaña solucionakuychik mana juramentantiqa manam juramentachisaqkuchu nispa riki hinatinmi kayta riki apelacionman churaykun chaysi Jurado Nacional de Elecciones qhawarinqa kay punchawkuna chayraq votowanña. Votopi ganarunqa hinaptinqa rinqa como candidato. Pues votopi perderunqa hinaptinqa mana. Entonces, ¿de quién depende? Creo que del negociazo wawqillaykuna. Aliagachiki negocianan riki kay Jurado Nacional de Eleccionespi kaqkunawan parlarinan riki chay pacto nisqanta ruranan. Porque sichum sayapayaykunqaku Aliagaman hinaptinqa Aliaga riki rinqa como candidato de Lima. Aunque Limamanta nispa rimaspaqa ña sutinchachkankuña fuerte kachkan contrincante. Chay Ricardo Belmonchusmi ganarunqa Limapaqa nichkanku wawqillaykuna, Ricardo Belmonte igual richkantaq como candidato por obras, ¿ah? Mana kay presidenciata atispan kunanqa nawanña richkan, candidato Limamanña richkan, ¿ah? Entonces ahí estamos wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, fueron las elecciones ñachik ninqa mana kaypiqa riki wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchikqa ima niptinchikpas atisunchu riki harkakuyta o yanapaytapas. Simplemente willaylla willarimuchkaykichik kayna pasakuchkan nispa riki. Chayñataq kay congreso yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna bonokunata lliw quparun, yapaparun qullqita jurado nacional eleccionesman, jurado nacional eleccionesman, yapaparachin qullqita Junta Nacional nisqanman, Tribunal Constitucional nisqanman, wakiqkunamanpas. Tribunalman yaparachin qullqita wakiqkunamanpas yapachin. Y congresopapas igual qullqita yapanakurunku. Congresopam qullqinku wawqillaykuna pallaykuna no sé ima sutikunawanñach kakunpas. Cantidad de beneficios wawqillaykuna pallaykuna sueldon yapasqa kananpaq. Entonces, chaykuna no sé allinchu imaynay wawqillaykuna pallaykuna qamkuna chayta qhawarinaykichik. Qhawarinanchik lliw kaykunata porque congreso llumpayta qullqita rika masta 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 chaqaya 300 millamanta más de 1800 chaynaman qullqita yaparachikun, 1800% wawqillaykuna pallaykuna ni millaman sayapaymi pasarachinraq. Entonces chaytas kay Tribunal Constitucional sayaykachin. A pesar que Tribunal Constitucional más kay Congreso yapaykachin qullqita, tribunal mastaya qullqichata ganachakuy nispa, porque como premio, como recompensa, kay tayta Castillota uchku wasiman apaykachisqankumanta, hinaspa riki chay leykunawan kay fujimorismota yanapasqankumanta, por ejemplo kay mama Keikopa kachkan riki acusacionninkuna, chay qullqikunata chay lavado activo ruwasqanmanta, y chaytami anularachin, y como premio qullqita yapaykachin sueldochata riki, más sueldo gananankupaq. Y mana chayllachu ayta, chay tayta Alberto Fujimoritapas carcelmanta hurqurachimun Tribunal Nacional, Tribunal Constitucionalmi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces igual wakiq leykunatapas igual wawqillaykuna pallaykuna riki premio karqa más sueldo. Igual ultimota kay Junta Nacional Justiciamanpas quykachin masta wawqillaykuna como premio kay Delia Espinosata hurqusqankumanta, kay llapa chay fiscal, juez paykuna hurqusqanmanta, como caso de Domingo Pérez, chaynataq riki Carhuancho y wakiqkunatapas wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan mama Keiko, porque kay tribunalqa mana kikillanmantaqa ruwanmanchu, mama Keikocha niykurun, tribunal wiraquchaykuna chay congresota kunan sayaykachisunchik nispa. Keiko disimulawña ña controlachkanña congresota wawqillaykuna pallaykuna. Porque congreso imaynanpitaq qhari tukurunqa congresopa contranpi, si tribunalqa congresopa brazontaq. Chayta cuentata qukusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq kay Tribunal Constitucional qhari tukurunqa kay congresopa contranpi, si tribunalqa kay congresopa brazontaq, kay fujimorismopa brazontaq. Porque ka mama Keikota riki ganarachinku kay con fraude nisqanwan. Hinaptinmi mama Keikoqa como chay presidenta electañam kani nispan payqa presidenta tukuspan rurayman churakuykun, chaymantam riki justamente ña nichkankuña manam kanchu cargo de presidenta electa. Ari, ñachiki ganaytaqa ganarunña. Hasta juramentanankamam, aunque imayna haykayna kaspapas kay Balcazar presidente. Manam kay Keikoq Keiko riki ya soy electa ya nispan qallakuykusqaña paña Balcazarmantaq puntapi imapas actividadkunapi wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa ya entregawaychikña cargotapas ya entregawaychikña chay palaciota nispan riki obligakuyku wawqillaykuna pallaykuna. Kay Jurado Nacional de Elecciones chay entrega cargomantapas nirqa manam 15 de juliopaqñam credencialniykita qusaqku nispa hayninpas, si bien es cierto ña riki ganarunkiñam nispa niykunku, manaraq credencialninta qunraqchu, chayraq kay 15paq qunqaku. Ya. Pero chaytapas imayna chaykamaq demoraqa, no, inmediato tienen que darle ya de una vez ya Keiko gobernananpaqña nispa wawqillayqa, mana chaynachu. De acuerdo a ley, llaqtanchikkunapipis yachanchik, presidentekunaqa anki ganaruspapas hasta chay haykapim chay cargon qallarinankamam suyachakuykunku. Igual kunanpas hamuchkanña riki, alcaldes centros poblados, gobierno regional y alcaldes distritales o provinciales chaykuna akllaykusunchik. Ganarunqa credencialninkuta chaskikuykunqa hinaspaqa suyachakunqakumiki hasta 1 de enero cargonku asuminankukama. Claro, internamente preparakunqakuchiki chay cambio de entrega de cargo chaytaqa ruwanakunqakuchiki, pero asumi manaraqmi asuminqaraqchu como alcaldeqa, ¿no? Ñachiki runankunata riki, pikunam, por ejemplo, caso de alcaldemanta rimaspaqa, pikunam riki funcionninkuta cumpliykunqaku como gerente, como cargo, diferentes áreas, ¿ah? Entonces, chayllaraqmiki, internamente chayqa. Chay juramentaykunqa hinaspañamiki ya paymi anki ña sutinchasqaña kanqa, ña riki paymi, paymi nispa ninqakuña, pero igual juramentaykuspañam 1 de enero juramentanqaku, 2, 3 de enero chayraq riki cargokunataqa qipichinakunqaku. Es igual pues wawqillaykuna palaciopipas, pero mama Keiko nichkan ya soy ya presidenta electa, hinaspaqa ña purikuchkanña wawqillaykuna pallaykuna diferentes actividades. Y chay nichkanku ya, cuidado presidenta, esa es usurpación de funciones. Bien, kaqlla tribunalman kutirisunchik, Keikowan nakurunchik, kaypi parlarunchik, chaywan distraigurunchik. Tribunal Constitucional imaynanpitaq kunan Congresopa contranpi? Porque imaynanpi nichkani Congresopa contranpi nispa, porque kay Congreso yachasqanchik hina riki qullqita yanqapas yanqa qullqikunata riki churayta qallaykun, kay nin riki kay hamuq Congresopa qullqita masta rakisunchik, kay llapa institucionkunapa qullqita masta qusunchik, pero campesinopaqa no hay plata. Chay beca 18 paqa no hay plata. Chay programas Pensión 65, Juntos, chaynataq Contigo, chaypaq mana kanchu. Anki ña requisituta cumplirunkuña, pero suyakunanku rikaw, santa paciencia, santa gana, suyananku riki chay qullqi yapamunanta, porque si bien cierto ña qullqi kachkan, paganakuchkanku, pero chayqa riki paykuna chay punta chaskiqkunallapam. Qhipa yaykuqkunapaqa huk sapa qullqi chayamunan paykunapa sutinwan. Y chayta riki kay gobierno pone yapamunan riki chay qullqita. Pero mana yapamunqachu hinaptinqa suyakunqaku hukaqnin wañunankama, wañuruptin riki hukta riki reemplazon churaykunku, chaypi ratuchalla riki churaykunku. Pero mana yachakunchu pitay maytay churaykunkupas, qamqa quizá ña pensión 65 ykita qayna wataraq inscribikurqanki, programa Contigopaqpas qayna wataraq 2025 piraq inscribikurqanki, wataña suyakuchkanki imanaraq yaykunkiraqchu. Imaynan? Porque no hay plata, pues. No hay plata. Pero Congreso, no, Congreso, kay hamuq Congresopaq yapasunchik, yapasunchik. Tin chaynapim kay tribunal niykurun, Congreso iniciativa de incremento de gasto chayqa manam huwaqñachu, mana, mana, manam. Alto Congreso niykurun wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Kaypi nichkan, ahí está, la República niykaramun, Tribunal Constitucional quita iniciativa de gasto al Congreso. ¿Ah? Manañam Congreso qullqita masta yapakuwaqñachu, qampaqpas funcionnikipaq, hamuq Congreso funcionninpaq o imapaqpas, no. Ya no hay iniciativa de gasto. Kaq kaypipas, kay Exitosa nisqanpi publicaykaramun, nichkan Tribunal Constitucional estableció prohibición para que congresistas no aprueben leyes que generen gasto al Estado. Se cerró el gasto para el Congreso. ¿Ah? Hinaspa kaqay kaypi nichkan Tribunal Constitucional wichqaykun, hinaspa nin arí kay Congreso normas de impacto presupuestal nisqanta kay mana kay Poder Ejecutivo huchkaptin kikillanku rikaw qullqita necesitanchik kaypaq, bonopaq, wakpaq, chaypaq, chayta wichqa. Imaynanpitaq kaypi justamente kaqlla tapukuni. Tribunal Constitucional wichqarun chay nata kañuchanta kay Congresopata. qaritukurun kay congresopa contranpi. Porque Keiko riki ya ordenachkan ya tribunal ama amaña congresoman nasunña, ahora congreso va a tener problema wawqillaykuna pallaykuna kay Keikowanqa mana ñuqallanchikchu. Ña incluso rimakachay kachkanña, por ejemplo kaypi Pedro Frank nichkan rikaw. Pedro Frank nichkanña, eta Tribunal Constitucional justamente Fujimorismota kasuspanmi chayta. Pero Fujimorismopi kachkan riki kay nami kaw Rospigliosi como presidente del actual Congreso. Pero paytapas riki seguramente aprobay kaynay waknay nispatachi tanqachkan, ya kaywan riki sayachichkan wawqillaykuna paykuna. Ahí está, retroceso. Mana chayllachu, kay kayta hamuchkan, por ejemplo, Consejo Fiscal nichkan chay leykuna kachkan gratificaciones kas, pensiones, universidad, paykunapaq qurunku presupuestota, eso sí hay que quitarlo. Kunan como kay na kay Tribunal Constitucional kay Congresopa ruwayninta chay en gasto presupuestal chayta riki quitaron, chay cuentollawan wakiq gastokunata quitayta qallarimunqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaqay kay Consejo Fiscal qallaykamunña, así que se viene reducción de sueldos, reducción de gratificaciones, reducción de bonos, etcétera. Es posible que se cierren programas sociales kay Fujimoriswan ña nichkaniña, hayka Fujimoristakunataq kay Vinchuspi uklawkunapi chay programa socialwan kachkan, taytaykichik, abueloykichik, riqsisqachalla kachkankichik riki kay Fujimoristakunaq Vinchuspiqa. Familiaykichikkuna chaskichkanmi chay programa socialta wawqillaykuna pallaykuna. Y no vaya a ser la sorpresa de que Keiko quite los programas sociales como en Chile, como en Argentina. Boliviapipis quitayta munachkarqa hinaptinmi bolivianokuna, no, wiraqocha Rodrigo Paz, aquí no vas a quitar nada nispan qhari tukuruspan kunanqa riki palaciomantapas qarqurunkuña. Pero manaraq riki renuncianraqchu, solamente qarquylla qarqurun palaciomanta. Pero Chilepiqa está más de 100 programas sociales, ya está cortado wawqillaykuna pallaykuna. Igual en Argentina. Kay Perupipas no vaya a ser de sorpresa, así que ¿quiénes va a ser culpable? Todos los personas que han votado para el fujimorismo, aylluykichikkuna, kachkanmi kay programa social. Manam fujimorista kaspaykichu riki, claro, chay jefekunaqa riki, chay coordinadores, por ejemplo, de Huamanga, para la región, paykunaqa riki cargokunata hapikuykunqa riki diferentes programas nacionales nisqankunapi riki, cantidad de programas nacionales, Ahí Sierra Centro Sur, chaynakuna riki, etcétera, etcétera. Chaykunawan churanakuykunqaku, sueldota ganakuspan riki, familiayqa ñuqapaq kanchu chay pensión 65, beca 18 contigo, no. Claro, pues como tienen su sueldo, no pasó nada. Pero paykunamantachu rimachkanchikqa, claro, chay atiysapakunaqa, chay empresariokunaqa, no, chayñataq riki chay hatun jefekunaqa se van a acomodar wawqillaykuna pallaykuna. Chay votantinkunapaqmi problema kanqa. Y lliwchataña, lliwchataña, sichu protestanki, aquí no pasó nada, si protestas ahí viene contra ti wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi. Chaynama pasakuchkan, así que cuidadito, cuidadito. Chayñataq kaqaya kay Naricao Congreso aprobaykamunña leyta, kay delito de lesa humanidad, chayta riki kay código penalman yapaykachimunña wawqillaykuna pallaykuna. Chay prescripción nisqanta o anulación nisqanta. Chayta riki nin ñuqaykuq leyman hina leyes internacionales chay Pacto de Roma ninchu chayman hinam ñuqaykuq ruwachkaniku nispa chay Rospigliosi wawqillaykuna pallaykuna. De Rospigliosi paymantapas rimana kachkarqa, Rospigliosi es el primer terruco wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam chay Abimael Guzmanpa karqa, wakiqkunapa karqa chay partidonkuna riki, MRTA, no, Sendero Luminoso, no sé, ima sutikuna igual. Los Picospipas kapurqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan nichkan mana, esos son terrucos, yo ya soy ya ima nichkan chay, arrepentido. Ley del arrepentimiento nisqantami que tayta Fujimori qurqa, chay leymanta mana pipas rimanchu. Yo me acuerdo, ha habido ley del arrepentimiento. Llapa terrukukuna riki entregakunan karqa, ñuqam kani terruku, pampachaykuwaychikyá nispa riki sutita cambiaykun, ahí terminó, ahí acabó, y hay cantidad de personas que han sido arrepentidos. Kunanqa huk sutiwan llamkakuchkanku, tiyakuchkanku, wawqillaykuna pallaykuna, incluso altos mandos militares como, bueno, chaymanta huk rimay kanman riki, sumaq análisis, porque kunanqa mana atirusunchu chaymanta rimayta, porque tiempo riki faltaruwanchik. Nichkarqanchikta, bueno, kaytaqa paqarinkunaña riki rimasunchik, porque horam ganarulasqanchik, ya son ya 9:11 de la noche, wawqichallaykuna, panichallaykuna. Entonces paqarinña riki wakiqkunata rimaykasunchik, como caso del Pedro Castillo. Ojalá y Pedro Castillota hurqurullanmanku riki chay uchku wasimanta, porque pero chaykunata paqarinña riki análisis nisqanta ruwachkasunchik wawqillaykuna, panichallaykuna, chaykunamanta rimarinanchikmi. Chaynaqa ripukullanchik, pasakullanchik, ya son 9:12 de la noche, horapas ratuchallama ganarullawasqanchik, aw? Ripukullani, pasakullani. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.